hate saying umyeni wami. He really wants to move on from yonke lento yenzeka, but unzima. Ukhumbula umama wakhe, and he never healed from lento yenzekayo. And now that nina niphinde nasondelelana, it just makes things a little bit more difficult. Imbuyisela umva. And it's not that unefear yoba ikhona into engaxolelekiyo owayenzayo. But he actually worries that now you never healed from lento yenzekayo. And that you actually let pain yayo yonke lento swallow you owadilisha nayo yonke lento. And that I can't kuchazela nyani nami ndiyayibona le nto ayibonayo. Ngibona ngendlela athetha ngayo, ngendlela akubuza ngayo imibuzo, ngendlela akujonga ngayo. Bayikhona into enzulu. I might not know the full story of bakwenzeka ntoni tata. But ndiyabona uba zikhona iintlungu ezikhoyo phaa ezingazange futhi zasonjululwa. But at this point, I'm choosing to trust in the man endifunde uyazi. Indoda ehloniphekileyo, flawed, confident. Ethanda ifamily yakhe yonke, ethanda abantwana bakhe, ethanda usisi wakhe, ehamba yathanda nam lo. So I refuse to believe that ungumbulali. And I hope that ngenye imini uzobachazela abantwana bakho inyani. Kodwa uthini na mntwana njena? Ndingangayazi bayithini tata inyani, but ndiyathemba uzoyichaza. Not because thina sisithi siyakutyhola ngento yenzekileyo, but inyani iyayikhulula intliziyo. So ndizokunika i-benefit of the doubt, tata. Okwangoku ndizawuthetha naye uLazarus ndimceba makayeke yonke le nto ayenzayo. Tata. No. Bekunjani esikolweni? Kumnandi. Iimviwo zona ziqala nini? Kule veki ezayo. Hey. Ndizithumela inotes egroupini. Yazi unelike uba ndiphendulile emva kokundipolitikile. Sapha la phone. Tata kutheni ngoku? Bani usomile? Yila kwele benibhaqe nayo ngalamini? Uyile ukufakela amanyala apha entanyeni? Ndilime ngizobona imali. Nibitheni, kumanzi sidenge. Nathi sesisuka kule age kuyo, sezazi izinto. Ke kutheni uxhamazela tata ngathi big deal lento. Nawe wakha umncinci tata wazenza ezi zinto. Kutheni noyithi ngathi aqala ubona yonke lento. Tata ndilimaza. Tata. Guys, I understand. Mina into engiyicelayo nje. Into engiyicelayo right now ukuthi ngithole nje i-meeting ngikwazi ukuthi ngipitche. Okay, no, it's fine. All right, thank you. Oh. Mr. Zonda. Hey, i-CIO yami ihlanzeke kahle. No, pretty kakuhle. Very good, actually. So I sent you those files. Okay. Imagine. Yeah, so that's an audit, infrastructure, software stack, service, security, backup protocols, and workflow systems. I mean, it's got bad, but kebas funa uwena imfazo kuyafuneka sizichange. Look, Mr. Zondo, if we want to compete with the Kusel and all the global players, definitely upgrade. A real upgrade, for that matter. Same caliber they're using across town. And get on your temba, young like Leo. No. Cha. Hayi phela thina siyizondo technologies. Mabe singena all in. Okay, as soon as I get the green light, I'll talk to my boys, but I install it by Monday. And you're going to figure out Porsche up.
bone sisebenzisa i-systems zakudala. All right, I'll get to it. Okay.